berkah barokah amin ya Allah. Amin. Sembah nuwun. Monggo Pak Detres, kurang satu yo. Pak Sentun siap nggih. Yo monggo panitia semuanya bersama Pak Haji, Pak Sentun. Mati sebagai Piye to? Kudune yo ngene yo. Lah iya. Malah guyu. Iya. Engko bar iki terus lulus lho. Lah didikanku iku terus bar iki terus lulus. Goyangan apik lho, Mbak. Kandhani. Iki asine gur menutupi lho. Nah. Catetan saya. Yo. Asal. Bapak Sendok, luar biasa. Ayo Lisa, mandat instruksi dari Bapak Tres. Yo.
Monggo Pak, penyerahan Grandia. Oh ngono. Nggih. Kagem telas mawon mboten napa-napa. Oh lah iya to, Mas. Siap. Ya. Sakar bisa. Ditambahi, nggak boleh berantem. Temen Jerry nggak boleh berantem. Boten ngersake joget cangkem. Iya, kan. Yo, aja.
tamune banyak yang berlalu lalang di sini, mendingan sampean memandang wajah aku aja. Oh gitu ya Mas. Biar adem ya. Aku kan malah rindu ya. Mas. Wajahku kan adem. Oh iya. Ngono ya. Wajah yang bijaksana dan penuh dengan kasih. Ember. Mengejalan. Yeah. Oh. Ibu iki malah ngalamun lho, Mas. Pripun? Ibu iki malah ngalamun. Membayangkan keadaan di kampung itu sahdu indah gitu. Ning gubuk ya, Mas? Sambil mendengarkan lagu ini tadi. Ibu emang gemujeng. Lanjut ya Bu nggih. Siap, goyang jempol tipis-tipis. Catatan sakjroning ati. Boleh goyang jempol tipis-tipis.
biasa ya Mbak Nggih, Natali. Mas. Beliau itu menikmati kita tuh sambil gimana ya? Terngiang-ngiang kampung halaman. Terngiang-ngiang kok ngantuk. Orang ngantuk. Ora ya, Mas. Ora. Garap gayeng. Ayo. Campur sarine gayeng kok. Lanjutkan Mbak. Monggo. Yo.
Jatahmu wis entek ta? Wis entek. Hati-hati Bu, tasnya kebuka. Iya, saya cuman mengelekkan itu. Tasnya kebuka. Oh iya, mantan toh kowe, mantan. Lu sithik. Ayo kaya ngene. Kaya ngene lelakonku biyen ngopo kok dadak ketemu Waji. yen pancen ditinggalake gawe kelo ati salamiyo Tak lawase. kalawase Bu Haji piye Bu Haji? Bu Haji. Kenapa? Lo itu lo Bu Haji lo. Bu Haji Tina lo. Pengen tinggal goleki katapake kepengen ketemu nadyan atota. Halo Bang, Bang gimana Bang? Kabarnya Bang? Nuruti bosnya mau jalan lagu hati Bareng saiki nendang rasaku lotu metes nelesi pipiku yen
Pade Suya kali Pade Pur. Menika Nggih, wau Pade Pur, Pade sebelah wonten pamundutan. Kula niku adang dotokan mriki, kendal kula niki ilang, Pak. Gelo. Lah iki gelo apa Lah iya iki lagune gelo. Lah nggih ngerti. Bar iki Pak Sawal ngersake lagu Tetesing terus Titip Tresno. Gelo. Gelo itu kecewa, Bang. Ojo. Gelo niku kecewa, Bang. Oh, dilanjut meneh, Mak. Meneh? Kaya ngene lalakonku.